Molo adong ulaon, tontu ingkon mangampu do angka hasuhuton bolon tu sude angka raja dohot tu angka na marholong ni roha. Songon on ma hata pangampuon sian suhut. Amanta raja dohot inanta soripada, na hubiu hami di bagasan ari na uli ari na denggan on i, tarlumobi di angka hulahulanami, dohot manombahon jarijari sampulu, barang 11 simanjujung, di hamu angka na pinarsangapan. Dohononnami ma mauliate, marlambok pusu di sude hata na uli hata na denggan na nilehonmuna di hami. Ndang tarbalos hami angka rajanami, angka na denggan na pinasahatmuna. Asa martangiang ma hami tu Amanta Martua Debata, asa dilehon pasupasu tu hamu saluhutna na mangkaholongi hami. Jadi pos rohanami, sai jaloonmu do i damang dohot dainang rajanami sian Amanta Martua Debata, marlipat ganda sian na uli na denggan pambahenanmu tu hami hasuhuton bolon. Siangkup ni na uli na denggan balos ni, sai marlipat ganda ma dapotmu amang rajanami. Turtu ma ninna anduhur, tio ma ninna lote, angka hata na uli dohot angka pasupasu na denggan. Sai unang ma muba, unang ma mose. Naung 17, jumadi 18. Hata pasu, hata na uli na denggan na pinasahatmu rajanami, sai baen ma i di tonga ni jabunami. Harbangan ma dalan tu huta, tangga dalan tu jabu. Hata na uli hata na denggan, sai baen ma i mahot martonga ni jabu. Asa horbo sitingko tanduk ma tu sisapang na ualu. Parbutuhan ma mangalili, parmata ma mangalualu. Di balian do manggagat, di bara margalugalu. Hata na uli hata na denggan na pinasahatmuna i saluhutna amang raja na marholong roha di hami. Ampe ma disi manjujung juak di baranan ampun di ampuonnami. Sai ampuonnami ma i hot martonga ni jabu. Asa sahat-sahat di solu, sahat ma hu bontean. Nunga sahat hita mangulahon adat di bagasan ari na uli na denggan on i, saluhut ma hita sahat tu panggabean, sahat ma hu parhorasan, sahat ma sahat tua, ampe ma di pasu. Sude ma hita martua dapotan pasupasu. Mauliate, horas ma di hita saluhutna. Songon i ma.